tuaj tsis tau tseem yog. Tseem yog txog wb txoj kev sib hlub, uas koj tsis hnov tau xav xav los, koj twb tsis nco ntawd los. Los yog koj mus muaj dua lwm tus, kom lub kev ib siab poob tag, vim tom qab lub kawg yaj ntshis, vim koj caij kuv mus lawm tau li. Tus no tus lawm tsis pom koj los, kuv tseem nyob tau niam hmo, niam hmo nyob tau kom yuav rov los. Zaj no yog ib zaj nkauj uas kub kub kawg nkaus lawm tab sis peb coj lub cev tus tseem nco tseem nyiam kawg nkaus. Thov kom tsoom hluas sawv daws nco ntsoov tej nkauj kub kub coj los hu ua si nawb. Txhob tso peb tej caj dab pom Hmoob tau pom tseg nawb. Ua ke no kuj ua tsaug ntau rau xib fwb Nws Xyooj tus ntau tus ntsis thiab. Lub siab poob ntag, mus ib rov qab lub plawv yaj ntshis, koj caij kuv mus lawm tau li. Tus no tus lawm tsis pom koj los, kuv tseem nyob tau niam hmo, niam hmo nyob tau kom yuav rov los. Ua tsaug ntau rau tus nws tus ntsis na. Laus lawm thiab ces tsis nco qab tej nkauj tag lawm. Yog li cas los thov kom ua phooj ywg tuaj lwm tsev neeg noj qab nyob zoo thiab thov kom cov niam cov txiv, peb cov tub hluas, cov me nyuam yaus, tus loj tus yau sawv daws noj qab nyob zoo. Es lub xyoo no peb nyob nyaj siab luag luag ntxhi tag thiab niaj puas tsuj tsis muaj mob muaj nkeeg nawb. Ua tsaug rau tus Nplooj, phooj ywg Nplooj uas tij Nplooj thiab tsev neeg thiab nawb. Ua tsaug ntau.